Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad, habibi rabbil alamin, wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia guru kita bersama, yang mulia para alim ulama, tokoh-tokoh, para sesepuh, hadirin hadirat, mudah-mudahan kita barataan selalu dirahmati Allah. Amin. Subuh hari ini basyukur kita lawan Allah Ta'ala, alhamdulillah, berkat limpahan nikmat karunia dari Allah dan dengan berkat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah, hari ini kita dikumpulkan di musalla nang mulia ini untuk bersama-sama melakukan kefarduan kita berupa salat subuh yang dilanjutkan dengan kita melakukan kegiatan taklim, mengkaji sebagian daripada ilmu agama. Mudah-mudahan apa nang kita gawi ini ditarima oleh Allah. Mudah-mudahan ini menjadi sabab Allah ridha lawan kita barataan. Hadirin sekalian, waktu subuh adalah waktu yang sangat barakah. Waktu yang terpilih, yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi waktu yang sangat-sangat beberkah. Bahkan melakukan salat subuh dengan berjamaah itu mendapatkan peringkat kedua pahalanya setelah salat berjamaah, salat Jumat. Jadi kalau dirunut rentetannya, pahala berjamaah paling ganal satu, sembahyang Jumat. Itu kada kawa ngalahkan lagi. Sebab wajib hukumnya, fardu ain bagi laki-laki. Bagi perempuan boleh memilih mau berjumat atau berjuhur, terserah inya. Kalau bagi lakian kada ada pilihan kan. Mau kada mau lalakian nih bila hari Jumat mau kada mau ka masigit. Sapangoler-pangolernya urang ka masigit hari Jumat tatap wajib. Bila kada ka masigit badusa tu pang. Nah, ini pahalanya nomor satu. Setelah pahala berjamaah Jumat, nang paling ganal sembahyang subuh berjamaah. Ini peringkat kedua, pahalanya paling ganal. Peringkat ketiga, sembahyang Isya berjamaah. Peringkat keempat, sembahyang asar berjamaah. Peringkat kelima, sembahyang duhur berjamaah. Peringkat keenam, sembahyang maghrib berjamaah. Sekarang pian tanding, mana banyaknya urangnya sembahyang subuh berjamaah dengan maghrib berjamaah? Banyak maghrib. Padahal maghrib tuh pahalanya paling dikit. Tapi paling banyak orangnya. Subuh nang taganal tapi dikit orangnya. Ya itulah sudah, karena kita nih dibarii Allah Ta'ala kada melihat lawan pahala. Jakanya kita melihat pian, subuh nih pasti kada muat langgar terus. Kada muat masjid karena orang melihat ganalnya pahalanya. Tapi karena kada melihat, akhirnya biasalah kaya itu. Bila maghrib hibak, bila isya berkurang dah. Kena subuh tambah kurang lagi. Itu rumus umum dah, mana-mana kaya itu. Rumus umum dah. Umum dah nang kaya itu. Pokoknya bila maghrib tiga sap, isya dua sap aja lagi ta. Dua sap aja lagi. Kena subuh sasap aja. Ah, sasap aja lagi. Ya imam wara cungkung ta. Satu sap ya imam wara. Cungkung sorangan. Ya sidin adzan, ya sidin batarhim, ya sidin qomat, ya sidin surangan maisi. Kaitu ja hari-hari subuh nih, mauk kaum. Mauk. Ya nang putar sidin lagu dangdut tu subuh tu. Rarajin as-salatu khairum minan naum ni kada, putar sidin Rita Sugiarto di mikrofon. Apa lu tumbur ai sakampungan, hibak langgar datangan. Napa kaum, napa kaum, napa kaum, berataan napa kaum. Aku aja kaum jadi mutar tu supaya urangnya banyak. Nah, dasar banyak jua, hibak langgar dapatnya Rita Sugiarto. Salah kaum ai kaya itu jar, urang manggil bajamaah tu adzan, aku aja kaum 2 tahun dah adzan, buhanmu tuli berataan. Sakali ku putarkan lagu dangdut bejurut ha datang. Pikirakan haja kaum nang pintar, nang bungul tu buhanmu kah aku kah? Itu curhatan seorang kaum pian. Barat jadi kaum tu kada gegembangan. Kan kada gegembangan jadi kaum. Masigit diharagu sidin. Ayo, langgar diharagu sidin. Jaka sidin kadada, han, kadada nang adzannya. Makanya bersyukur pian ada urang hakun jadi kaum di wadah pian tu. Ganal pahalanya jadi kaum tu kada gegembangan. Apalagi nang milihi, nang membersihi tu nah, nang kaya tahi cacak. Kan rancak kita dangar guru-guru kita bekisah tu. Sabiji tahi cacak ja seikung bidadari jar pahalanya. Yo bayangkan pian. Yo mana bapandir ni liwar pintarnya. Mun tahi ayam pang guru jar. Ada-ada aja pertanyaan pian. Mun tahi cacak seikung bidadari, mun tahi ayam kaya apa? Gurunya pintar jua. Mun tahi ayam buntung aja bidadarinya lamak mungkal jar. Gurunya pintar jua nih. Ada boleh kalah guru wan anak murid. Ada pulang nang maangkat seikung sakalinya, mun tahi sapi pang guru jar. Amun tahi hayam ja lamak mungkal, mun tahi sapi kaya apa guru jar. Mun tahi sapi ja gurunya bungul sakampungan. Mun sawat sapi naik ka langgar kaya apa kisahnya? Kada bungul lah sakampungan pian. Ada-ada ja anak murid pertanyaan. Cuma gurunya pintar kaitu nah. Oh, guru jangan dikalahkan oleh anak murid pian. Harus ada cacarian ja jawabannya nih, harus ada. Ya nang kaya bekurban tu guru ai, takuni buhannya. Kan seikung sapi itu urang betujuh. Dibawanya jar manyubarang kan ka surga nih di titian Siratal Mustaqim nih. Nang sapi ini membawa urang betujuh, memberi syafaat kisahnya inya kan. Lu ada ai murid nang betakun kapipintaran nih. Baanam guru ai ja ahli surga, tapi seikung singgah di naraka kaya apa aja. Kan jatahnya mancatar ni betujuh pang. Betujuh mancatar seikung sapi nih. Tapi baanam kawa inya membawa karena dipastikan masuk surga. Kada pacang tasinggah di naraka. Seikung ni tasinggah kaya apa jar, maka mancatar ja seorang di dunia. Gurunya pintar ai jawab ni, kada perlu bedalil jawab ngini. Kada perlu, atarnya aja sidin baanam. Kena tuntung, bulikinya seikung, atarnya baasa. Inya mancatar aja sidin sudah. Ada lapah kada mikirakan, mauk ja sidin anak murid pertanyaan malalain ha gawian. Urang urusan nang kaya itu tu jangan ditakunakan. Jangan ditakunakan lagi, bila sudah jatah urang batujuh, bisa aja Allah Ta'ala baatur kaya apa kah tu ditakuni jua. Memauki. Cuma itu memang ada lah anak murid nang kaya itu tu sudah, harap dimaklumi lah. Nah, jadi alhamdulillah hari ini kita barataan kawa manggawi sumbahyang yang artinya pahalanya peringkatnya termasuk peringkat yang tertinggi setelah salat Jumat, salat subuh berjamaah ini peringkat tertinggi. Hadirin sekalian, Imamul Ghazali menyuruh kita membagi waktu setelah salat subuh dengan dibagi beberapa bagian. Salah satu dari bagian yang ditekankan Al-Imam Hujjatul Islam Al-Ghazali, beliau menyuruh kita ada melakukan zikir. Jadi waktu kita setelah salat subuh ini ada nang digunakan untuk berzikir, mengingat kepada Allah. Apa zikir yang harus kita gawi di antaranya? Imbah sumbahyang subuh ini, sebagian ulama memberikan arahan, bagus imbah sumbahyang subuh itu mengamalkan membaca zikir Ya Fattah 71 kali. Tapi dengan kaifiat tertentu. Nah, caranya meletakkan telapak tangan kanan di dada sebelah kiri. Nah, diletakkan telapak tangan kanan di dada sebelah kiri. Sambil mingkuti dada, kita baca Ya Fattah, Ya Fattah, Ya Fattah, Ya Fattah, Ya Fattah 71 kali. Ya Fattah itu kan artinya yang maha pembuka. Membuka segala-galanya ini Allah Ta'ala. Segala-galanya bisa dibuka oleh beliau. Orang ini misalnya pangarasan hidup. Hatinya ni tertutup handak babuat kebaikan. Tapi kalau sudah hidayah, taufik dibuka oleh Allah, kawa tuh inya menggawi. Ini Allah nih nang maha pembukanya. Manusia nih kadang-kadang ada yang tertutup, bahkan ditutup dulu oleh Allah Ta'ala, sehingga inya gawiannya tuh gelap aja nah digawinya. Kada belampu bahasa orang kampung. Ngarannya kada belampu tuh ya kadap. Ranjah tarus ngarannya kada belampu. Hidup kada belampu, kada tahu halal, kada tahu haram, kada tahu syubhat, ranjah tarus. Yang penting nafsu tersalurkan. Tapi mun sudah orang tuh dibukai Allah hidayah, mau tuh babelok jadi orang baik. Nah, cuma mahadang tabukanya ngini lapah pian. Lapah mahadang tabuka. Nah, supaya kita nih dibukakan Tuhan tarus nang baik-baik, di antara amalannya maamalkan ya Fattah imbah sumbahyang subuh 71 kali dengan meletakkan telapak tangan kanan di dada di sebelah kiri. Insya Allah tabuka tarus kebaikan. Masalah hidayah nih pian, larang harganya. Amun dasar orang tuh kada diunjuki Allah hidayah, biar kaya apa aja, siapapun mamadahi, dimanapun inya badiam, tatap kada tabuka handak babuat baik. Ada orang nang rumah basampuk lawan masigit, seumuran kada suah ka masigit. Rumah basampuk lawan masigit, kada suah ka masigit. Tanaik ka masigit ketika sudah berbentuk jenazah. Ini laki-laki paling jahat nih. Laki-laki nang termasuk paling jahat, selagi hidup jasadnya tidak pernah masuk masjid, tatkala sudah meninggal dunia jasadnya hanyar dibawa ke masjid. Ini laki-laki nang jahat. Seumuran kada suah nyajak masigit. Sampuk rumah lawan masigit, kada suah masigit. Inya kada dibukakan Tuhan kebaikan. Jadi seakan-akan kaum adzan tu bengang talinga, manuli, manuli talinga ni kada dengar. Ya cucuk haja pang mik corongnya jauh di atas. Inya rumah batatai jadi kada dengar orang bang. Mik corongnya membuang ke jauh. Suaranya membuang ke jauh, di parak kada dengar. Ayo, hidayah ni larang pian nah, pian nang kawa ke sini nah. Ni ngarannya pian ni diberi dua, hidayah dapat, taufik dapat. Hidayah tu geretek hati handak berbuat baik. Ah, aku subuh ni hadir ha majlis di Langgar Al Khair. Hadir ha, tu hidayah. Tak pian kawa duduk di sini, kawa malangkahakan batis, maayunakan tangan, duduk di sini, berarti dapat taufik. Taufik itu pertolongan Allah untuk berbuat kebaikan. Ini pian di sini keduanya dapat, hidayah dapat, taufik dapat. Mun dapat hidayah haja belum tentu dapat taufik. Kalau sudah dapat taufik berarti sudah dapat hidayah. Itu anu rentetannya nih, tadahulu hidayah datang hanyar taufik. Kada nang tadahulu taufik tu hanyar hidayah, kada. Cuma kita kanyamanan nyambat berkat taufik dan hidayah haja. Dah tadahulu hidayah datang hanyar taufik. Geretek bedahulu, hanyar kenampakan, kenyataan gawian daripada geretek itu ngarannya taufik. Syukur banar dibari. Ini larang harganya ngini pian. Larang. Berapa banyak manusia nang kada dapat hidayah dari Allah? Banyak. Bahkan orangnya nih hafal Quran, tapi kada dapat hidayah. Ada satu kisah di daerah Eropa. Tahulah pian Eropa? Daerah Simpang Ampat situ ai. Babelok ke mana kah? Eropa. Jadi orangnya ini kan orang kulit putih. Naik pesawat, tapaimbai dengan Al-Alimul Fadil, Al-Ustadz Al-Habib Quraish Baharun yang di Kuningan, Jawa Barat. Pesantren As-Sidqu tuh. Habib Quraish Baharun naik pesawat, makai gamis, makai selendang, bakopiah. Kursi di pesawat itu basubarangan, nah, bahigaan, basubarangan ini jalan. Nah, beliau di sini, bibinian itu di sini, binian orang Eropa. Jadi orang Eropa ini melihat Habib Quraish pakai baju busana muslim, langsung ditakoni pakai bahasa Arab. Orang Eropa fasih berbahasa Arab. Orang kulit putih yang mestinya berbahasa Inggris, tapi fasih berbahasa Arab. Langsung ditakoni, "Man anta?" Siapa ikam? "Oh, ana Quraish. Ana Quraish Baharun." "Min ain?" Dari mana? Ana min Indonesia. Dari Indonesia. Langsung bapandiran itu ini, itu ini. Pakai bahasa Arab, sambung menyambung pian. Muhadatsah, percakapan pakai bahasa Arab. Dalam hati Habib Quraisy, ini orang ajaib. Haratnya pang babahasa Arab. Tiba-tiba di tengah pembicaraan, Habib Quraisy ini tabahas satu masalah yang memerlukan dalil. Maka si bibini ini dengan cekatannya, dengan hebatnya menjawabakan dalil-dalilnya dari tiga dasar dalil. Satu, si bibini nang kulit putih ini membacakan ayat Al-Quran. Dua, beliau membacakan kitab Sahihul Bukhari. Tiga, beliau membaca nukilan-nukilan dari kitab Ihya Ulumuddin Imam Ghazali. Dalam hati Habib Quraisy, ini bibinian allamah. Alim banget. Karena menguasai kitab Ihya, menguasai Bukhari, selak beluk Ihya tuh tahu banget. Aku ja, jar Habib Quraisy, banyak nang kada tapi hafal di dalamnya nih. Ada sidin nih kaya makan kacang. Nah, kerukup, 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 kerukup kaya itu. Lihai banget masalah Ihya. Dalam hati sidin, ini bibini allamah, alim luar biasa. Kagum beliau melihat bibini nang ini. Tiba-tiba sidin betunduk. Si bibini ini betunduk. Babaya betunduk, ampun maaf, kangkalungnya kelihatan. Nah, tambah. Astagfirullah, jar Habib Quraisy. Takajut sidin. Ini orang hafal Quran, hafal Ihya, hafal Bukhari, tapi ngini. Paham pian lah? Tapi nang ini nah. Kenapa kisahnya nih? Jadi tanda tanya oleh Habib Quraisy. Memberanikan diri beliau betakun. Bu, ampun maaf sebelumnya. Ulun bukan bermaksud handak menghina atau apa. Ulun cuma ingin memastikan pian ini sama dengan ulun agama atau apa. Karena ulun ni bingung, dipadahkan pian sama lawan ulun, tapi kenapa di leher pian ada ini? Kenapa? Maka tatkala itu beliau menjawab, maaf wahai ananda, sebetulnya aku ini orang yang tidak memiliki agama. Tambah kada mengerti Habib Quraisy. Ini orang hafal Quran, hafal Bukhari, hafal Ihya, ada kangkalung ini di pohon gulu, tapi kada beagama. Apa kisahnya pulang nih? Bingung sidin. Bisakah pian menjelaskan secara detail kenapa alasannya ini? Maka si bibini itu menjawab, sebujurnya kangkalung ini adalah warisan mama ulun. Sebelum mama meninggal dunia, mama tu memeluk agama ini. Karena mama sayang lawan ulun, ulun dibari kangkalung berbentuk ini tadi. Ulun menghormati mama. Demi menghormati mama, kangkalung pemberian mama tu ulun pakai. Tapi bukan berarti ulun agama itu. Kada. Ulun sedikit pun tidak tertarik dengan agama itu, ujarnya. Ulun teliti dengan agama yang sedikit menarik seperti agama kalian. Aku hafalkan Al-Quran, aku hafalkan Ihya, aku hafalkan Bukhari, hafal ketiga-tiganya pian. Kaya orang makan kacang tadi pang. Lihai banar sidin. Lincah selak beluknya tahu. Tapi jar Habib Quraisy, kenapa pian kada memeluk Islam? Jawaban bibini itu, aku kada handak. Itu aja, ringan jawabannya, aku kada handak. Sampai di situ nangis Habib Quraisy. Nangis, beliau menyimpulkan betapa mahalnya sebuah hidayah. Jelas-jelas hafal Quran, mengerti hadis, hafal kitab-kitab ulama, tapi kada handak menuruti isi di dalamnya, cuma sekedar hafal di otak. Berarti hidayah tu mahal kada pian? Mahal banar. Nah, kita nang kacungkungan ini, Quran kada hafal, Bukhari kada tahu, Ihya kada tahu. Berataan kada tahu kita nih, tapi alhamdulillah waktu ditakoni, napa agama pian? Islam. Alhamdulillah, mau hadir ke majelis, dapat hidayah, mahal harganya hidayah. Syukuri pian dapat hidayah itu, syukuri. Berapa banyak orang nang kaya itu tadi kasusnya, tapi kadada lalu hati tegeritik handak berbuat baik. Hafal Quran pian? Kan kada bingung kita lah. Hafal Quran tapi kada mau berbuat baik. Kada bingung. Kaitu guru leh jar. Kan urang mahapal Quran bisa leh kaitu leh. Nah bisa. Mau. Nang membunuh Sayyidina Ali siapa nah? Namanya Ibnu Muljam. Padahal ngarannya kan Abdurrahman. Orang koler nyambat Abdurrahman. Karena inya jadi pembunuh. Abdurrahman tu kan hamba Allah yang Maha Rahman. Koler orang nyambat ngitu. Inya membunuh Imam Ali. Sambat urang ja Ibnu Muljam, anaknya si Muljam. Hafal Quran urangnya. Hafal Quran, mengerti hadis, tapi luput mengambil kesimpulan. Inya kada dapat hidayah. Harau Sayyidina Ali dicucuknya mulai belakang. Ya bayangkan, kada menutup kemungkinan nang kaya kaitu tu bisa berbuat kejahatan. Tapi syukur kita ni kadada napa-napa. Quran ja kada hafal. Baca Yasin ja berapa kali muhdarun. Ya muhdarun, tiap muhdarun. Kada ja sampai ka malakutu kul belum. Sampai muhdarun, muhdarun tu berapa kali bulik muhdarun, kada sampai-sampai malakutu kul lagi. Jangankan Yasin, kuliah aja bisa tapuntal-puntal. Iya, nah jadi imam tu kuliah berapa kali? La a'budu ma ta'budun, wala antum 'abiduna ma a'bud, wala ana 'abidum ma 'abadtum, wala antum 'abiduna ma a'bud, wala ana 'abidum ma 'abadtum, wala antum 'abiduna ma a'bud. Berapa kali a'bud? Jadi imam anu, ba, kita nek mauk seikung tapuntal-puntal situ, ada nyambung lakum mamai jar. Hanyar ingat lakum dinukum waliyadin. Mauk aja makmum orang kada sampai ha. Aneh tu kuliah aja tapuntal-puntal, handak hafal Quran sebijian bah, ada harapan kita nih. Tapi kawa aja kita memprogram anak cucu kita mau handak hafal Quran. Ada program tertentu. Jadi salah satunya kalau pian handak anak pian jadi hafiz Al-Quran, di antara syariatnya, pertama, kenalkan Al-Quran mulai sejak dalam kandungan. Dalam kandungan itu kakanak hidup umur 4 bulan 10 harian. Itu sudah hidup, ditiupakan roh. Ketika itu sudah hidup, maka bisa sudah pian mulai mendidik anak. Cara mendidik anak itu dipusut parut. Jadi misalnya si bibini ini memusutnya, kakanak tu jar dalam parut guring. Guring janya. Makanya lihati kakanak tu bila kaluar pada parut umanya, guring aja bahanyut. Inya mahir di dalam guring. Guring aja. Jadi bicaranya membangunakan pusut parut ni nah. Pusut, nah, mulai atas ke bawah dipusut. Pandiri, nak, bangun. Kita membaca Quran yuk. Inya dangar di dalam, bangun, langsung umanya atau abahnya membaca Quran, inya di dalam umpat mairingi. Inya umpat mairingi. Kada caya aku guru, kada caya kada. Madahkan wara. Kada caya, kada caya, tasarah ai. Nah, mun handak percaya pian buktikan kaitu nah, pian lihati pakai napa nah, alat kedokteran nang canggih tu. Kaya apa reaksi inya waktu dibacakan Quran di dalam parut tu. Nah, inya mairingi baca Quran. Misalnya kita memperkenalkan anak kita handak baburdah, pusut parutnya. Nak, bangun, kita baca burdah yuk. Baca burdah, inya umpat tu di dalam. Nah, hikmahnya tu memperkenalkan inya di situ, kaina bila inya kaluar ka dunia ini, tadangar Quran, tadangar burdah, itu kada asing lagi di telinganya. Asa rancak janya sudah mandangar. Inya mulai dalam parut biasa dah. Lalu kena misalnya anak ni sudah lahir, namun pian memprogram handak jadi hafiz Quran, anak pian mulai kaluar dalam parut usia 0 ngarannya tu kan, 0 sampai 30 hari itu diperdengarkan Al-Quran juz 1. Jangan bercampur. 0 sampai 30, sabulanan juz 1 haja. Jangan tacampur napa-napa. Bila pian handak mutar lagu India, bajauh. Nah, tacampur nang kui batahi, kui batahi, kan tacampur nang itu bahaya. Tunggalakan ja nah, mulai 0 sampai 30, tunggalakan Quran juz 1. Hari-hari diputarakan, biar lewat HP kada papa, diputarakan atau lewat kaset diputarakan terus. Inya ni merekam. Sebulanan tu rekaman juz 1 tu berikit sudah di otaknya, di dadanya berikit. Mulai umur 31 sampai 60, 60 hari, 2 bulan, putarkan juz 2. 61 sampai 90, putarkan juz 3. Terus itu, sabulan-sabulan, per juz, per juz, per juz, sampai 30 bulan, kurang lebih usianya 2 tahunan. Bila 2 tahunan umurnya, habis 30 juz inya mandangar. Setelah inya bisa mulai dilajari mangaji, lakas tu barikit. Bila inya membaca Quran, langsung barikit, langsung hafal. Kenapa? Mulai lagi halus sudah diprogram. Barikitnya. Bebaya dilajari, langsung tek barikit. Inya sudah mahir mendangar mulai lagi halus. Sampai 2 tahun. Ini cara memprogram supaya kakanak hafiz Al-Quran. Mun sudah nang tuha ni mah palapah. Mau lagi arisan ada di sini, bedagang ada, handak bekabun ada, mau handak bebini dua ada dalam sini. Ada mau pahapalan lagi ya. Mun kakanak ni memorinya kosong. Memorinya masih kosong. Lalu kita maisii, maisiinya pakai hapalan nang kaya itu tadi. Lakasnya barikit. Biar dilajari langsung aja tok nah, tok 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 barikit. Makanya kada mustahil kita melihat ulama-ulama kita bahari. Imam Syafi'i umur 7 tahun hafal Quran. 7 tahun sudah hafal Quran. Karena diprogram tadi oleh kuitan sidin. Umur 10 tahun hafal hadis Muwatta. Itu kan Imam Syafi'i. Umur 15 tahun sudah berfatwa di Masjidil Haram. Kada gampangan, 15 tahun sudah jadi mufti. Ayo, haratnya nih. Kenapa nih programnya harat banget mulai lagi halus tuh. Diprogram kaya itu. Ya, kalau ai pian handak lah anak hafal Quran, nah kaya itu salah satu syariatnya. Programnya kaya itu. Sayup guru ni ja madahi. Udah tuha nang kaya ini hanyar madahi. Nah, kalau ku ai handak cucu kah atau handak nambahi bahasa nah. Patut haja ya lo tahu dari anu programnya kaya itu. Nah, dirumusakan kaya itu tuh. Jadi kakanak tuh kada lapahnya mahapal Quran karena sudah ada program. Jadi jar penelitian tuh memadahakan kakanak tuh otaknya ini sifatnya menyerap apa nang didangar. Sifatnya kakanak tuh menyerap apa nang didangar. Jadi jangan pian kira pendengaran kakanak tuh kadada pengaruhnya. Ada, apa nang didangarnya itu diserap oleh otaknya. Makanya kita bila handak bakalahi bejauh pada anak. Anak kita nih halus, handak bakancangan urat gulu bejauh. Jangan di hadapan anak, inya menyerap. Umanya basambatan, "Kau bungul, kau tambuk," jar dua laki bini nih. Itu masuk di otaknya, bungul tambuk, bungul tambuk, bebuat nih. Hati-hati pian. Inya lagi halus tuh lakas anunya nih, penyerapannya nih lakas. Makanya orang bahari tuh lihati, apa, mendidik anak. Mulai di ayunan tuh dilajari masalah tauhid. Karena kakanak ni inya menyerap apa nang didangar. Pas maayun itu nah dilajari tuh masalah tauhid dilajari. Sambil maayun tuh orang bahari la ilaha illallah aja zikirnya. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Tiada Tuhan selain Allah, Nabi Muhammad utusan Allah. Mulai lagi halus dilajari. Berikit di otaknya. Jadi inya ganal kena belajar masalah tauhid kada tapi minik. Mulai lagi halus paham deh inya. Nah, gitu tuh. Hanya hati-hati banget bila mulai anak lagi halus nih. Nangapa nang pian putar, itu nang berikit di otaknya. Hari-hari sambil maayun anak lagu jablay. Sambil maayun, lai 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 lai, panggil aku si jablay. Abang jarang pulang, aku jarang dibelai. Lai lagi halus nang kaya itu tuh. Kasian anak. Lagi nang bapantun kada karuan tampuh tuh. Nang kambang waluh malarak sanja. Diputik tunggal kakian. Amun si Aluh handak bilanja, mintai duit kalalakian. Sambil maayun anak, ya nang ganal tuh buka warung jablay tuh. Nah, mulai lagi halus dilajari minta duit kalalakian. Berikit di otaknya pian. Berikit. Jangan pian kira kakanak tuh kada bisa napa-napa. Hati-hati banget. Nah, itu caranya lah kalau handak memprogram anak jadi hafiz dan hafizah. Untung ai bisi anak hafal Quran tuh, untung banar pian. Pada kisah tuh pang dah untungnya. Ada pernah di dalam kitab diceritakan, abahnya ni berjasa malajari anaknya bisa membaca Bismillahirrahmanirrahim. Membaca tiga nama Allah nang paling mulia. Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Dilajari oleh abahnya. Waktu mati, abahnya ni termasuk orang yang ahli maksiat. Cuma malajari anak bisa membaca Bismillahirrahmanirrahim dengan fasih. Kada jadi disiksa abahnya. Kada jadi disiksa berkat anaknya bisa membaca tiga asma Allah nih. Hanya membaca Bismillahirrahmanirrahim, saurang bebas daripada siksa berkat dapat dari anak syafaatnya. Bayangkan lamun pian bisi anak hafiz Al-Quran. Luar biasa banar tuh. Syafaatnya tuh luar biasa. Nah, kembali ke kisah tadi. Jadi, hidayah tuh mahal banget ya. Mun Allah Ta'ala kada membukakan itu gasan kita, beumuran kadap. Beumuran kadap. Syukur banget diberi Allah Ta'ala hidayah, diberi Allah Ta'ala taufik kita nih. Syukur. Untung banar. Nah, jadi salah satu cara membuka supaya kita nih tabuka tarus nang baik-baik gasan kita, ya amalan ya Fattah itu tadi. Supaya terbuka. Bahkan sebagian menyebutkan fadilat ya Fattah itu bisa menyesuaikan dengan profesi kita masing-masing. Allah Ta'ala memberi kelebihannya menyesuaikan profesi kita masing-masing. Misal, kita jadi penuntut ilmu. Maamalakan ya Fattah ini nah, tiap subuh, mbah sembahyang subuh nih. Kalau bisa mengamalkannya menghadap kiblat dalam keadaan tetap berwudu, baca dengan kaifiat tadi, meletakkan telapak tangan kanan di dada sebelah kiri, baca ya Fattah, ya Fattah. Ta-nya bertasydid, ya Fattah 71. Jangan ya patah, ya patah, ya patah. Oh, itu patah tuh patah tadi, Bang. Ini Fattah. Nah, bila kita mengamalkan, misalnya kita ini seorang pelajar, seorang penuntut ilmu, itu diberikan Allah Ta'ala ilmu manfaat. Diberikan Allah Ta'ala ilmu manfaat. Bahkan bisa diberikan Allah ilmu laduni. Ilmu nang kada belajar. Orang lain dapat ilmu ni harus belajar. Ada seorang dibukakan Allah langsung, kada balalajaran, berkat ya Fattah tadi. Banyak ulama-ulama kita nang kaya itu. Langsung dibukakan futuh oleh Allah Ta'ala. Futuhnya terbuka. Amun futuh tu dipacah-pacah maknanya banyak pang. Cuma makna futuh paling randah itu misalnya kalau saurang awal-awalnya kada panyumbahyang, timbul tabuka hati handak sumbahyang, nah tu dapat futuh sudah. Tu kelas rendahnya pemahamannya. Kalau yang kelas tinggi lagi futuh tu lain-lain. Terbukanya hijab untuk apa kaya itu nah. Terbukanya apa kenikmatan seorang hamba bisa mengenal Allah lebih dalam, ini futuh ngarannya. Atau misalnya kita dijadikan sudah sebagai orang alim, kita mengamalkan ya Fattah, maka Allah Ta'ala akan memberikan kealiman yang luar biasa. Diberikan Allah Ta'ala kealiman, ya Fattah. Pian seorang pedagang, mengamalkan ya Fattah, insya Allah dagangan pian laris manis. Ini amalannya nih menyesuaikan profesi pian masing-masing. Apa keutamaannya bisa diberi Allah Ta'ala sesuai keadaan pian. Pian jadi pedagang, insya Allah jadi pedagang nang sukses. Ada yang jadi petani, jadi petani nang sukses. Ada nang jadi buruh, buruh nang sukses. Ada nang jadi pejabat, pejabat nang sukses berkat ya Fattah tadi. Pejabat sukses itu pejabat nang kawa mengemban amanah rakyat, kada manculasi rakyat. Itu pejabat nang sukses. Mulai dari inya menjabat sampai habis masa jabatan, amanah. Nah, supaya jadi pejabat tu amanah, amalannya di antaranya ya Fattah. Ini tadi diamalkan. Bah pian menjadi pejabat korupsi, pengkhianat rakyat ngarannya. Maka nyaman banar nang korupsi ini dilihat lah. Kujihingan dalam TV. Sudah ditangkap. Fulan bin Fulan ditangkap, tertangkap basah oleh KPK menggelapkan uang negara sebesar 7 triliun rupiah. 7 triliun. Mana orangnya di TV? Nah, dadah-dadah di kamera, kujihing, kujihing, dah tahu disupan. Dah tahu disupan lah lalu. Urang mun kana tangkap tu masam muha. Kujihing, kujihing. Udahnya minta maaf lawan rakyat kadada jua. Minta halal kadada lawan rakyat. Duit rakyat ditaguk. Minta halal kada. Kujihing, kujihing di TV. Jaka baucap pang nah, wahai rakyat Indonesia, aku sadar telah melakukan kesalahan. 7 triliun uang kalian aku tilap, aku makan. Hari ini aku mempertanggungjawabkan kesalahanku. Aku mohon maaf kepada semua rakyat Indonesia atas keteledoran yang aku laksanakan ini, yang aku lakukan ini. Kaya itu urang, kadada jua tadangar minta maaf. Kujihing, kujihing. Hah. Maling jua ngintu, maling. Mun sudah maling kampung pian babiru-biru muha. Maling nang badasi tu kadada talihat biru muha, kujihing, kujihing di TV. Nah, harat jua malingnya lah badasi. Alahan pada perampok pian. Perampok sangar-sangar muha. Nang badasi ni kujihing, kujihing muha. Maka banyak pada perampok ulihan. Tinggal tanda tangan, berapa M dapat, berapa triliun dapat. Naudzubillah min dzalik, korupsi. Penyakit ada di Indonesia nih. Tapi penanganan korupsi sangat minim lah di Indonesia nih. Sangat minim, disayangkan pian. Jakanya hukum Islam itu udah tuh tatak tangan tuh, tatak tangan. Banyak yang kada batangan di Indonesia. Jakanya hukum Islam ditegakkan, tapi kan lain. Kita hukum Belanda, hukumnya mengadopsi daripada hukum Belanda. Ya sudah, kita hormati tetap. Karena kita bangsa Indonesia menghormati hukum yang telah disepakati oleh para pendiri negara kita. Jadi orang nang maamalkan ya Fattah itu, mun Tuhan memberi fadilatnya, keutamaannya bisa menyesuaikan profesi pian masing-masing. Nah, makanya jangan kada diamalakan. Amalakan. Kada tabiasa guru maamalkan. Nah, mulai hari ini, mulai tuntung majelis nih, kawa aja pian maamalakan. Nah, kawa aja tuh maamalakan ya Fattah 71 kali. Nah, ini di antara zikir yang disuruhakan, yang dianjurakan untuk kita maamalkannya setiap imbah sumbahyang subuh. Ada pula sebagian lagi mamadahi di antara bacaan atau zikir nang harus kita baca khususon imbah sumbahyang subuh dan maghrib, yaitu mensyukuri barataan nikmat Tuhan. Nikmat Allah Ta'ala ni kada tahitung. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Jikalau kalian ingin menghitung nikmat Allah, pasti kada kawa menghitung. Saking banyaknya nikmat Allah. Mata haja kawa bakidip, itu berapa dah hitungannya? Coba jaka mata pian kada bisa bakidip, cagat mata kaya ini. Biar ditimbuk padang dabu, habis hibak wan dabu mata. Tapi karena mata kita bisa bakidip, otomatis pulang. Bila ada sesuatu nang handak mengganggu kepada pupil, pupil kan apa ngarannya? Nang mata kita nih, tak aja inya takatup sorangan. Ini otomatis nang kaya ini Allah Ta'ala nggarakan. Kada sadar lah kita bahwa ini nikmat. Sadar pian. Ada lalat nang babuat, tup ja mata kita langsung bakatup. Kada jadi lalat tabuat. Debu, merasa inya ada debu, tup, betutup. Kada jadi tabuat. Itu nikmat Allah. Belum lagi pahinakan, belum. Oksigen gratis kada? Gratis. Coba kita ke rumah sakit. Satu tabung oksigen nang halus tu berapa bayar? Maka perlu oksigen banyak. Uma, sehari habis empat tabung oksigen misalnya. Bayar pian di rumah sakit. Tapi di sini kita menghirup udara bebas, gratis. Ini nikmat Allah Ta'ala. Nah, kita ni disuruh mensyukuri nikmat Allah barataan tiap hari. Jadi mun bahasa kita tu diucapkan barataan, alhamdulillah gasan mata, alhamdulillah gasan talinga, alhamdulillah gasan itu ini, alhamdulillah gasan ini, alhamdulillah gasan itu. Kababanyakan manyambat. Nah, supaya praktis, sabarataan nikmat Allah disyukuri, diwakilkan dengan kalimat yang diajarkan Allah kepada Nabi Adam alaihissalam. Ketika Nabi Adam diturunkan ke muka bumi, beliau meminta kepada Allah dua macam. Satu, minta lajari lawan Allah bagaimana cara memuji Allah atas segala nikmat nang dibarii lawan sidin. Nang kedua, Nabi Adam minta lajari bausaha. Bahari di surga badiam kada bausaha, kada papa ai. Handak makan durian, cungkung durian dah. Handak makan nasi kuning, ada nasi kuning dah. Handak makan nasi apapun, napa haja handak ada di surga. Tapi di dunia kada kaitu. Di dunia perlu proses. Maka Nabi Adam minta lajari bausaha. Nah, nang kita maksud, nang di amalan Nabi Adam, nang pertama tadi. Beliau minta lajari cara memuji kepada Allah, cara mensyukuri nikmat Allah sabarataan tanpa terkecuali. Maka diajarkan oleh Allah, wahai Adam, katakanlah kalimat alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Dibaca tiga kali imbah sembahyang subuh, tiga kali imbah sembahyang maghrib. Ada juga sebagian yang ampat, kaya di Wirdul Latif guru lah, ampat. Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi'u mazidah. Nah, yang dalam Kifayatul Atqiya itu disebut tiga. Jadi Allah menyuruh Nabi Adam membaca subuh tiga, nang ini tadi maghrib tiga. Ini sudah mewakili kita berarti mensyukuri keseluruhan nikmat Allah Ta'ala. Harus pian kita baca nang ini supaya kita termasuk hamba nang bersyukur, abdan syakura. Supaya kita ini termasuk hamba nang bersyukur, bisa berterima kasih lawan Tuhan. Apapun nikmat nang diberi Tuhan, kita baca nang itu. Sabarataan terwakili dengan kalimat alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Kita baca sama-sama. Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Mensyukuri nikmat Allah. Kan sabarataan itu sudah terwakili dengan ucapan itu. Nah, untungnya ada alternatif jalan pintas untuk mensyukuri nikmat Allah. Sesuatu nang sudah disyukuri berarti tajarat sudah. Kada mau diambil Tuhan. Inya syukur awak sehat, terus ditambah Tuhan sehat. Syukur awak baduit, terus ditambah baduit. Karena kita bersyukur. Amunnya kufur, nah mau tuh nang inna azabi lasyadid tuh. Nya kufur pang. Tapi kalau bersyukur, la in syakartum la azidannakum. Bertambah tuh. Bila mau bersyukur, bertambah, bertambah, bertambah. Ya, ini amalan nah harus kita amalkan imbah sumbahyang subuh. Jadi kesimpulannya hari ini ada dua amalan yang harus kita amalkan di samping amalan-amalan yang lain. Ulun yakin pian banyak lagi amalan nang lain pada ngintu. Banyak lagi amalan nang lain pada itu, cuma yang ulun sampaikan hari ini cuma dua kesimpulannya. Pertama, di antara amalan yang harus kita baca adalah amalan mensyukuri barataan nikmat Allah dengan kalimat alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Tiga kali subuh, tiga kali maghrib. Dah itu kita spesial subuh mengamalkan ya Fattah 71 kali menghadap kiblat dalam keadaan berwudu dengan meletakkan telapak tangan kanan di dada sebelah kiri. Insya Allah kalau pian istiqomah, pian melihat hasilnya. Insya Allah kalau istiqomah. Amalan itu biar sedikit asal istiqomah. Nah, dikatujui Allah tu jar Nabi, ahabbul a'mali ilallah adwamuha wa in qal. Amalan nang paling dicintai Allah, amalan nang dawam, istiqomah, wa in qal, sekalipun sedikit. Sedikit tapi rutin, Allah katuju. Daripada banyak, ampih bakajut. Kada katuju Allah Ta'ala. 10.000 sekali bersalawat, tapi langsung ampih. 2 tahun kada bersalawat lagi. Allah lebih senang nang tiap hari 1.000, tiap hari 1.000, tiap hari 1.000, tapi nanar, rutin, istiqomah, istimrar, berkepanjangan. Allah Ta'ala katuju nang itu. Daripada banyak, langsung ampih bakajut. Kada tapi katuju Tuhan. Hari-hari nah sedekah 10.000 aja nah. Sehari 10.000, sehari 10.000, sehari 10.000. Daripada nang maribak sekali sejuta, 5 tahun suah lagi bersedekah. Allah lebih senang nang halus-halus ngini nah, tapi nanar, bahasa kami nanar, rutin, runyuh aja jalan terus, apapun keadaan terus jalan istiqomah. Ini nih sulit banar istiqomah nih, makanya disebut al istiqomah khairum min alfi karamah. Istiqomah tuh lebih harat, lebih baik daripada 1.000 macam karamat. Wali bisa tarabang, kalah. Orang bisa berjalan di banyu, kalah dapatnya istiqomah. Istiqomah nih nah iyanya lah. Nah, inilah kesimpulan yang dapat ulun sampaikan dalam ta'lim pagi hari ini. Mudahan kawa dipaham, mudahan kawa taamalakan. Inilah yang dapat ulun sampaikan, minta ridho, minta halal lawan pian barataan, khususan dengan guru dan pian-pian semuanya. Ulun banyak-banyak minta rela, doakan ulun mudahan sehat walafiat. Hari ini ulun bulik kembali ke Banua. Inggih, jadi imbah sarapan nih Langsung bulikan aja, langsung bulikan. Kada badiam di Muhara Teweh itu kada. Nah, dan jangan jua didiamakan di Muhara Teweh, jangan jua. Artinya bailang-ilang kaya itu aja gin, bailang-ilang, insya Allah. Kena bulan Maulid, insya Allah batamuan pulang kita. Insya Allah bulan Maulid ulun 5 hari di Muhara Teweh. Nah, insya Allah ada beberapa tempat kan di dalam 5 hari itu, insya Allah. Nggih, mudahan panjang umur berataan, sehat walafiat, kabul segala hajat, diselamatkan Allah dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah.